kurumirira wongerereku wa ica ikuhi wa ciiko cia kunyamaria ciana cia airetu kimwiri na kungi nginya cikoragwo. Atumia ngwataniro-ini ya maendeleo ya wanawake mehitite kwambika mururungano wa kibururi gukumithia ciiko ici na njira nene. Tukoiga ciiko icio ni ciiko njuru, ni ciiko cia kwagira atumia gitio, ni ciiko cia kwagira ciana citu gitio. Riu tugakirigwa atiriri micii itu ri twita atumia kana twi micii ri no tungihoka angikorwo mama wa mwana na wa mwana na kamurage. Hatujafurahia na hiyo kitendo na tunasema ikome, na kama itaendelea vitu kama hizo, sababu sasa tumeona inaendelea, ikitoka leo ni kesho, kesho kutwa. Wamama wote tutaitana, wamama wa Kenya mzima tuandamane ili mambo hii iweze kukomeshwa kabisa. Honge cia ugitiri nicio cierekeirio kiara cikiurio ciarahuke gutigirira gutiri mwikuirwo urerica guoko kwa watho. Uguo ni turoria thirikari kuringana na wira wao, ni twino gutire mundu ungihitha handu Kenya ino. Ono cio ratuika ni orito no mamuone hari ari. Sasa ile watapatikana waweze kufanyiwa ile inaweza hata wafungwe maisha, sababu hiyo ni watu ambaye wanakosea nidhamu kabisa, wakiona ni kukatisia watoto maisha yao. Atumia aya aria ni a ruhonge rwa Nairobi ni magathiririe guthurwo kwa Beth Mugo ta patron wa ngwataniro eno ya maendeleo ya wanawake. Ithuĩ turarutire Beth Mugo hari ari, ona ndamenyete ni ithuĩ twamuproposire tondu ni tumuwi na ni arutite wira mwega na ni tuyutongoria wake na tukiona ni agiriire na twagithie kuria ari agikihotana. Ni mokiriire mwaho wa aruna ao aria mataiganiire na guthurwo kwa Beth Mugo, magititirithia ati Mugo athuritwo na kihoto na athurirwo muthenya barigici king'ang'a-ini gukirumirirwo mawatho ma muthingi wa ngwataniro eno. We respectively encourage Senator Zipporah Kitonyi and other former office holders to support the continued growth and stability of the organization and allow the current leadership to discharge its mandate in accordance with the Constitution and all those arrangements of mobilizing counties for a caretaker committee. Ithuĩ ni tumunyitite baru na tukanyita charity witu wa national na havu mwe baru marutithania wira na Senator Beth Mugo ta patron na nigetha matwarithie maendeleo itu na mbere na ni tuguikara kuringana na uria kwagiriire. Beth Mugo athuritwo gutuika patron munene wa ngwataniro eno akiyukia giturwa kuma kuri Zipporah Kitonyi uria uraikarire giti giki kwa ihinda akinyitirira thutha wa gikuo kia Phoebe Acio. Gerifotera Inoro TV Getu wa Gari Maria wa Muigana.